Hola, acá estamos en Real. Y bueno, vamos a jugar una partida del mundillo. Vamos a mi cara, ¿no? No tengo batería, no tengo batería, no tengo batería, no tengo batería, no tengo batería. Voy a hacer una pausa. Y bueno, hasta que me agarre, yo qué sé. Bueno, ahora me agarró, no sé si me está agarrando, no sé, así que bueno, vamos a jugar. Me gusta acá porque mis primos están jugando a la play. Yo me iré acá. Me iré aquí. Si escuchan un ruido así de chicas y todo eso, también chiquitas. Si la persona decide de tus cadenas son las en llamas. Pero por miren esto. Vamos a jugar. Vamos a ver si nos agarra, ¿no? Porque estoy ahora mismamente en una red.
sé si guardo otra, no.